Ũmũnthĩ twĩneenea maũndũ ma technology. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kĩlungu kya Wĩa nĩ Wĩa. Nĩtawa Steven Mwema. Karibu. Nendaa tũneenee maũndũ ma, wĩna cyber, yeah, na nũkũnaa maũndũ ma kĩvathũkany'o ma IT, yeah, ta nyamũ nĩwĩa wĩmĩta Android formatting, syĩndũ sya mũthemba ũsu, nũkwĩtha ũitũelesya syĩndũ isu nĩ myaũ. Yeah. Mbee, nenda twambe ũsisya ĩ. Nenda twambe lay foundation, na twĩkĩa foundation nĩ ĩla andũ ma ũkui mategemea infrastructure ya malelũ na syĩndũ sya mũthemba ũsu, ũkesĩthya mauta, maũndũ asu nĩ maĩlu. No environment ya IT na mĩtandao Kenya ĩvw'ana? Mĩtandao, nĩwĩsĩ kĩla mũthenya mũtandao ũkaa different. Kwĩ new skills kĩla mũthenya. Yeah. Kwoou silikalĩ nĩkĩte platform enough ya kwĩsĩthya mũndũ no atwaĩsye maũndũ ma mĩtandao comfortably? Yeah. Actually, tũkompeete Kenya na nthĩ ingĩ, Kenya twĩ mbee in terms of technology. Ta nĩ kyaũ kĩkwonio? Basically, twalika mambo ma IT, wĩthĩa andũ aingĩ, basically, IT ti o cyber services syĩ syoka. Kwĩ syĩndũ sya ta Android na laptops. Yeah. Kwoou maũndũ nĩ maseo nthĩnĩ wa platform ya IT? Industry ya IT, maũndũ nĩ maseo. Nĩkĩ wĩthaa wĩ interested na maũndũ ma IT? Nĩkyo kĩla kyakũetie nthĩnĩ wa maũndũ ma IT? Mbee nambĩte ũ choose, nendaa ĩka nursing. Wenda ũtw'ĩka ndakĩtalĩ? Nendaa ũtw'ĩka ndakĩtalĩ. Lakini noona ndakĩtalĩ, nathi na nguzo ndakĩtalĩ vanini. Neew'a vaitonyeka. Nĩwambie ũsoma? Ndiaĩ nĩnambĩĩe. Wagusia ata? Yani, naĩ nĩnalike field ya application, naĩ nĩnamjaza, lakini ndiaĩ nĩnambĩĩsya. Noona ĩindethya. Nĩ kyaũ kĩla wĩw'e kyale? Chemistry at that time ndiaĩ fit mũno. Yeah. Lakini ĩla nũndũ nĩneekĩte i packages sya computer, ĩla noonie generally ngaendeesya packages ino, nĩnĩyumĩlye o mbee. Yeah. Alafu, so wasomeie, woka wasomea kyaũ yu wakolaa maũndũ ma nursing? Nĩnookie neeka information technology, yĩ combined na business communication. Yeah. Alafu ndi differ na computer science vanini. Yeah. Na ĩla waĩ kĩlasinĩ kya IT, wesilasya future yaku wenda kwĩsa kwĩka ata? Nye future yakwa nĩendaa ĩtwe expert. Yeah. Nĩwĩsĩ kĩla mũthenya waĩle ĩkala ũmanyĩte new skills. We under global and global world. Kĩla mũthenya waĩle ĩtha wĩna idea, a new trick nthĩnĩ wa wĩono, ũkethwa wĩsĩ ũi cyber services, ndwĩso ũthũkũma ũkakwata mbesa target ya ĩla ũkwenda. Kwoou lazima ũkwae another skills, nĩ ũemploy another skills which they will make you go far. Yeah. Wasisya nthĩ ingĩ ta sya Japan, Switzerland, USA, nũkwona in technology me mbee. Yeah. Naitũ bado twĩna andũ mosoma IT, mosoma ĩtawa ta computer science, yeah, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Nĩkĩ tũtiĩlĩtwe ĩtina na bado no tũsome syĩndũ sya mũthemba ũsu? Nũndũ nũkwĩw'a, for example, ve mũndũ, no wĩkala ũkĩw'a ve mũndũ ũvumbũie technology fulani, computer, simũ sya mũthemba fulani, andũ angĩ maseũvya ngalĩ, syĩndũ sya mũthemba ũsu, engineering. Nĩkĩ maũndũ ma IT na maũndũ ma computer tũtiwe ĩtina na bado no tũsoma, na andũ ala ma kũũya kũngĩ nĩo mekwĩthĩa maendee mũno? Mbee no nasye nthĩ, ve nthĩ ingĩ, by the way, jealousy. Maikwenda tũ acquire knowledge ĩsu. A country like China. China, they are best kwa Android. Sawa? Lakini mũndũ ũsu ũyĩthĩa kĩndũ kyu ndwakĩseũvya, ũimantha spare yayo kũu, nĩ vigumu. So, ũyĩthĩa ona mweme ũtũmima kyaũ chance kya kũacquire education ĩsu. Yeah. No nĩkũlye, wĩthĩa nĩtwa beat wa down by the technology. Nĩkũlya ĩ, vai likelihood ya ta, for example, mũndũ nĩwasoma computer science Kenya, na nĩwasoma IT. Masomo maitũ methaa me nthĩ, ũkesethĩa mũndũ ũsu ndesa kũinvent kĩndũ kyake, nĩ lazima tũtegemee andũ kuma nthĩ sya nza ĩ matũnenge technology ĩ. Ti lazima ũkatethye syĩndũ kuma nthĩ sya nza, kana ũkaacquire knowledge nthĩ ya nza. Yeah. We have Google. Mũtandao wĩ Google no ũsoma new skills ila ũ employ. Nye skills mbingĩ ndisomete school. School nĩsomete story sya kũkunũa machine, syĩndũ sya hardware na i software. Yeah. Lakini i skills ngai employ kwa Google. Yu kĩla tũkwĩkũlya nĩ, nĩkĩ vate mũndũ kũinvent kĩndũ, for example, kuma Kenya? Ũkĩwa Kenya nĩseũvisye kĩndũ ta Facebook. Ve jamaa wa invent iye. Ainventie. Na vekiwa ata? Na jamaa tũtandĩa ũsu nĩkĩ? Aĩ, ndiũkumbuka ĩsyĩtwa, lakini jamaa ũsu nĩ aĩ hacker. Yeah, aĩ hacker mũnene. Na nĩwa invent a lot of money from outside the other countries. Yeah. Alikuwa na hack simu about M-Pesa, alikuwa ana hack bado. Na ve kĩndũ tũtonya ũseũvya tũkasya kĩĩ nĩ kitũ. For example, Facebook nĩ ya Mark Zuckerberg, Google nĩ ya andũ angĩ, Apple nĩ ya Steve Jobs, na Tesla nĩ ya Elon Musk. Nũkwona ithyĩ tũtonya kũseũvya kĩndũ kitũ? Actually, nthĩnĩ wa nthĩ ĩno yu ya Kenya yaitũ, nĩ tũkitaa lose ĩ mentality ya kũkua acquire skills isu. Kĩata. Ũkethĩa yani, nĩ mũndũ ewakw'a ngoo, endesye kaindo kake ewakw'a ngoo. Kĩla kyo andũ ngoo nĩkyo. Ndĩsĩ nĩ lack of the ideas kana nĩ kyaũ. Yeah. Nĩ kana tume vu. Nũkwona tũivika vandũ, wĩsethĩa, ona nĩtwetha twĩ at par, wĩsethĩa nĩtwanana na andũ asu ma nthĩ sya mũingo. Japan, kĩ manufacturing na maũndũ ma mitandao. Nye, ona kĩndũ kĩla naelewa ũthuthya andũ nĩ ti a matter of ũkafly ũkai ũsomea South Africa, no, nĩ kenda ũkwaya skills isu. You yourself no ũmanage kũkwaya skills, na ũkatengeneza indo syaku, na ũkasonga mbee. Ti a matter of ũi South Africa kana Japan, ũi ũkakwaya skills sya IT. No. Yourself mwene no wĩ build. Kĩata. Wĩ build ata? Wĩ build, yani, ũkalika mũtandaonĩ, ũke focus kwa mũtandao. Syĩndũ, ũka copy kĩndũ. Wĩsĩ generally dunia ĩno, syĩndũ syĩkawa na ũkopi. Vai mũndũ waatengeneza kĩndũ kyake ũu. Andũ tũkitaa copy na tũi paste. Nĩkĩ na ve andũ maseũvasya syĩndũ syoo ũkew'a. Okay, kĩla ngwenda kũkũlya nĩ, ũkilasya wili ũ, ũkew'a ve kĩndũ kya impya kĩkiwe. For example, ũkew'a mũndũ nĩwendie space, nũseũvisye aircraft ya kũthi space, spacecraft, kĩndũ kya mũthemba ũsu. So, eka skills ila syĩ tayari syĩvo, mũndũ ũtonya ũsoma kũsĩla Google kana syĩndũ isu. Vakavika vandũ Kenya, wĩsĩw'a mũndũ nũseũvisye kĩndũ kĩtaseũvw'a vandũ vangĩ. Ndikwatya Kenya kana twĩsĩ wa kwaya kĩ. Twĩ bado. Twĩ bado. We have a long way to go. Nĩũkũlya atĩ, ve ũndũ silikalĩ ĩtonya ũtetheesya wĩsĩthĩa technology nĩyambata. For example, wathi kũla kũndũ kũla kwĩ mataoni, nĩkwĩthĩa andũ mena wifi, nĩmatonya kũ access internet 4G, na ũkesĩthĩa no ma Google, no meke maũndũ moo. Ve ũndũ silikalĩ ĩtonya kwĩsĩthĩa, ona ũkethĩa ona andũ ala makũe ndũanĩ nĩmekũ embrace technology. Nye mbee nĩnamba ũkũlya silikalĩ, yani, kũvĩtĩa through the education, bado nĩtũ acquire knowledge from the other countries, like ũndũ nasie from China. Yu ũkethĩa nĩtwa partner na China in terms of technology. Tũkasisya ĩndĩ nthĩ ĩno nĩ kyaũ yĩkaa, nĩ kenda ũkethĩe nĩ na nguma sya kyaũ sya kũtengeneza vifaa ta isu. Yeah. Through partnership. Yeah. Nĩw'o tũtonya kũtetheka. Nĩw'o tũtonya. Tume vu tũke cyber. Cyber wavingũie nĩkĩ? Cyber, mbee cyber namĩvingũĩte 2020. Ĩĩ. Nĩnookie neethĩa story ya kũandĩkwa. Kũandĩkwa ti laisi. Nĩnaendaa nga post mathangũ. Ndio niko na the skills, lakini ũyĩthĩa vaya nathi ũpush mathangũ makwa, maybe mathangũ makwa ona mayũka ũzidio. Wa apply ya weta wĩva? Na apply ya supermarket. Nĩ kenda wĩthĩe, nĩwĩsĩ wambĩĩa supermarket lazima wambĩĩe vaa nthĩ cashier, upliftĩtwe, ũsyaĩw'e ũndũ ũendee. Yeah. So, na apply ya supermarket nĩ kenda nĩsye kana nĩsĩ postiwa kwa department ya IT. Yeah. Alafu wona? Noona vaitonyeka. Nooka neeka cyber ĩngĩ vandũ. Nooka nathũkũma cyber ĩngĩ. Mbee nendaa ũkwaya the skills sya cyber. Ndyeesĩ kĩndũ mbee about cyber services. Kĩndũ kĩla neesĩ nĩ about formatting of the machine, syĩndũ i software na hardware syonthe. Na Android, isu nĩnasyomete. Lakini i cyber services ndyasĩsĩ. So, weethĩa nĩ lazima namba ũthi vaya training vanini, nĩ kenda nakwaya i services. Noneka nĩ mbungũa cyber yakwa, none ũndũ nĩtonya ĩtethya. Na nĩ skills syĩva ila mũndũ wendaa aitw'ĩka no avingũe cyber ĩkarani? Wĩvungũa cyber services mbee, waletha wĩ IT, wĩkĩte IT, kana wĩkĩte packages sya computer. Nĩ kenda wĩthĩe yu walika mũtandaonĩ mbee. Ũkamanya, ũkethĩa yu mũndũ akakwĩa story na nũkwenda ũprintiwa kĩndũ kwa Google. Ndũkambĩĩe ĩkesavu ĩ Google yeo. Google ti on the space. Yeah. Kwoou, waĩlĩte kwĩtha peke yake, packages, pe kĩndũ kĩngĩ waĩlĩte kwĩtha wĩsĩ, eka kũsoma package. Nasi generally packages. Yeah. I packages itosha ũkambĩĩsya o cyber. Yeah. Ve syĩndũ ino ingĩ ũsyĩtaa, ndosielewa. Nĩsĩ wĩkĩte IT nakwa nĩkĩte media. Iwe, syĩndũ ii ũsyĩtaa, ve services ingĩ ũkwasya ũoffer. Formatting. Android formatting. Ehe, kwamba tueleze kĩu kyaũ. Android formatting nĩ kũformat simũ. Twasye, kũformat simũ ti kũmaanisha wĩmĩtũnga, wĩkĩtũ upgrade the operating system yayo. Aiye, wĩmĩtũnga back to where it was. Kama nĩ Android 5, wĩmĩtũnga to Android 5, lakini ĩ upgraded the chao, the features, the features, I mean. Wasya ata? Namaanisha ĩ, yaani, wamina format simũ ĩno, twasye nĩ Android 5. Ti kũmaanisya, yaani, wamĩ format yĩthi yĩ upgrade to Android 6. Aiye. Ĩsyoka back to Android 5. O ũndũ yaumie ndukanĩ kũu. Kũu yĩsyoka ũndũ yaumie ndukanĩ. Yeah, yeah. Ehe. Ve kĩndũ kĩngĩ nĩwe wĩkĩte ũndũ kya IT knowledge. Ũnakĩta ata? Ve, eka Android formatting. Ũndũ ala, programming. Yeah. Kũprogram, ĩsĩ andũ ma kanisa nĩmesĩ kũprogram, nĩ kũla enda ũkaprogram beat, ũkamba wĩkĩa piano, Aiye. Wĩkĩa kamindo kayũkaa kiki. Programming ĩsu nĩ ĩhusianĩte about building of the websites. Kwa tũnene Kĩkamba, nũndũ ve vandũ vena thĩna. Kwaka mindo website, wĩkesĩla nũtonya nĩ kũseũvya website. Yeah. Na vau ve kwa, nthĩnĩ wa programming kwĩ i concept sya programming, ũtonya program na different programming languages. O Python, CSS, Java, JavaScript. Yeah. No nĩsĩ. Nĩngwĩsa kũvenda we. Okay. Nĩguo. Na ini ũkũlya wĩa no wĩw'a kũtwaita ata? Wĩa no nũmbĩkĩte kavaa nũndũ ndiaĩ na kĩtambi, na ngwona nĩ na kĩtambi. Akamba masya nũkuthũĩte, yu nĩwambĩe ũkuthwa. Nĩwambĩte ũkuthũka. Wĩna mbesa? Wĩna mbesa wĩa no. Lakini wĩna mbesa wĩna akili. Kũve andũ mate akili. Nĩwĩsĩ, ũmũnthĩ nĩambĩĩsya biashara ũte na business plan. Ũkwona? Ũmũnthĩ cyber ĩno ndiaĩ nĩmĩkĩa kĩvetolonĩ. Ũkwona? Nũndũ vau location ya biashara nĩ kĩndũ important, then the idea ũndũ ngũ operate biashara ĩsu. Nũtonya ũĩkĩe cyber, naku ve cyber securities. Cyber securities nĩ syĩndũ ta forging of the documents. Nũtonya ũka mũndũ akoka vaa, na kwĩ andũ ma cyber securities na andũ ma music. Na nĩ ũkũlya ĩ, twĩneena kĩndũ specifically, wĩa no ũkũtethetye, ta ve ũndũ wĩkĩte? Wĩa no nũmbũkĩlangĩtye nũndũ nĩ supportĩte inyakwa nthĩnĩ wa building ĩla wende, mũvango ũla wa nyũmba wendee na ũngane. Yeah. Na nũkwĩsa ũkwata, nũkwĩsa na nũmbokoete kĩ mũndũũme nthĩnĩ wa family. Nũkwona yakwa. Wĩa no wĩsa kũtetheesya kũtheana? Ĩĩ, nĩkĩ? Nũkuma kĩndũ kĩtonya ũthea mũndũ? Generally, ndiũngamĩte wĩa ũno, yani ũkethĩa nĩw'o mawazo makwa ma mwiso kana kyaũ. Aiye. Nĩna focus ya kũvingũa kĩndũ kĩngĩ nthĩnĩ wa kĩla nĩinvestĩte. Yeah. Na nũkwona ũtũmĩte wĩa ũno ũtonya kwĩsa kũĩthya kĩveti? Yo, generally, tiw'o nasye ve ila saving nĩkĩte. Kwoou nĩngwona Kwoou wĩa ũno no ũtethye mũndũ, yeah, akaĩthya family. Yeah. Twĩkasya kĩveti, nũndũ ona kĩveti no kĩkwĩthasya. Yaani, ũka maintain family, ĩkĩanaa syana siendee nesa, kĩla mũndũ endee nesa. Kwĩsĩla wĩa wa cyber. Yeah. Wĩa ũno nĩwĩthaa na challenge specific ya wĩa wa cyber? Ndiambĩĩsye wĩa ũno, challenge kya mbee kyaĩ competition, of which yĩthĩwa generally kwa any biashara. Vai o cyber mbingĩ syavingĩĩtwe vaa ĩtheo. Ũkethĩa no nĩkale mũthenya mũima ngathũkũma photocopy ya ID yĩ yoka at 10 bob. Yeah, that was my big challenge. But eka namba ũkũtavya kĩndũ kĩmwe, ũyambĩĩsya wĩa, lazima ũũngame. Ũke na ka trick fulani. Ũke na kaindo, yani kaindo mũndũ ũngĩ ũtesĩ kana mũndũ ambĩĩsye biashara ta ya cyber ũtesĩ. Ũkie na Android formatting. Kana nũkie na Android formatting na nambĩĩa format machine. Na ndi installation of the machines. Yeah. Nĩkana tũmine. Myaka 5 yũkĩte, wenda wĩtha wĩva? Myaka 5 nĩngwenda, wĩa ũno ũndũ mũkwona ka space nĩ kanini, nĩ tight. So, myaka 5 nĩkĩte at least nĩ expandie biashara, wĩthĩa nenevanga Na God willing, no nĩvingũe biashara ĩngĩ. Na ĩkũmantha kĩveti kĩkuĩe. Kana etha wona mũndũ aimesya kĩtambi etha aendee nesa. Aiye, tu. Nĩ mũvea mũno nũndũ ũneena naitũ vaa Mũtongoi TV, kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa. Nĩwatethya andũ aingĩ, nĩtwa digest technology. Nĩngwĩthĩa nende nosonea kaĩndũ ketawa Android formatting na programming. Nĩ kana navika nĩngaka Google nĩmanye kĩu kĩmaanisha ata. Na still nĩtwĩkaa training ya wanafunzi. Yeah. Mũndũ wenda ũmanya maũndũ ma cyber na packages. Yeah. Generally technology. Technology. Yeah. Thank you so much. Welcome. Aya. Mwendwa mũsyaĩĩsya, Wĩa nĩ Wĩa, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Kya mbee nĩkyathela, kya kelĩ nĩkyũkĩte na mũtaalamu, twĩthĩane.